banta kerina perpulungen ni Tuhan si ikelengi kami i japa pe kam ringan. I bas minggu enda tole ka kita ibereken Tuhan kesempaten lako banci kita ikut i bas perpulungen jabu-jabunta. Sope denga iembarken kami Kata Dibata sebagai renungenta. Mari sipesikap lebe perukurenta sidahi Tuhan i bas pertotonta. Enda kami kerina, Tuhan, anak-anakNdu si tetap ertedeh ate nandangi Kam. Lako banci i bas merenungken KataNdu e, Tuhan, berekenNdu gegeh kengasupen man kami, gelah banci erpengangkan kami guna ngaloken ras makeken KataNdu. Endam pertoton kami i bas Kristus, kami reh ku lebe-lebeNdu. Amin. Kata Dibata sebagai renungen i bas perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, mari sibuka erpalasken kitab Nehemia pasal 5, ibenaken ayat 6 seh ku bas ayat 7. Kata enda iogeken kami man banta kerina. Kalak musil itindih. Kenca kubegi kelsehen kalak e, merawa kal ateku, janah kuputusken erbahan sada tindaken. Kutembehi pengulu-pengulu ras pegawai-pegawai bangsa e, janah ningku man bana, "Uga maka ipindondu bunga si mesangat man senina-seninandu?" Jenari kupepulung jelma si nterem guna encakapken si e. Endam Kata Dibata sebagai renungen i bas perpulungen jabu-jabuta. Janah sebagai tema si ipeseh man banta i bas minggu enda, emkapen runggu. Budaya runggu labo hal si asing i bas kita kalak Karo. Tentuna kita kalak Karo pe rusur kal runggu. Baik i bas persiapen-persiapen dahin, persiapen-persiapen erkerja, baik suka dan duka, ras si debanna rusur kal kita terlibat i bas runggu. Bage ka pe i bas kita ndungi masalah, bage ka pe i tengah gereja GBKP. Budaya runggu itu sudah berakar ras lanai bo asing bas kita. Ternyata la terjeng kita kalak Karo. Tapi i bas Pustaka Si Badia pe, teridah i bas padan si ndekah ras padan si mbaru, enggo kam semal ilakoken i bas budaya runggu enda. E maka, mari tole kita ngenen fungsi runggu e, kai gunana adi kita runggu, erpalasken Kata Dibata si jadi bahan PJJ-nta i bas minggu enda. Ketika pembangunan tembok Yerusalem i bas proses pembangunan, ternyata i je terkuak sada situasi si kin enda kegeluhen kalak Jahudi lit i bas tekanan. Kegeluhen kalak Jahudi si mulih i pembuangen nari i bas paksa enda ndatken sada hal si cukup membebani kehidupenna. Bangsa enda kegeluhenna cukup musil. Kinimusilen e teridah i bas kai? Ketika proses pembangunan tembok itu berlangsung, kegeluhen kalak Jahudi i bas paksa enda betul-betul ndatken sada perbeben si mbelin. Bangsa enda terlilit utang, seh maka untuk man pe mesera. Jadi kai si ilakoken bangsa enda gelah banci ia ngaloken pangan si menyambung nyawa kehidupen si harus idalinina? Salah sada lebe, gadaikenna jumana, gadaikenna rumahna, bahkan peken anggurna pe enda igadaiken lako banci biaya untuk hidup. La terjeng e ngenca, anak-anakna pe idayakenna guna jadi budak, gelah banci i bas meneruskan kehidupan itu, mereka masih bisa bertahan. La terjeng e ngenca, bayaran pajak man raja pe cukup menekan kehidupan bangsa ini. E maka ku ja nari ia lako banci ndatken sen gelah banci tergalar pajak nandangi raja? Si ilakokenna emkapen meminjam duit kepada rentenir, bage pe kalak si melala senna. Janah adi kataken meminjam berarti alu kai mbayarsa, Sementara anak pe enggo dayaken jadi budak, juma pe enggo borohken, rumah pe enggo iborohken, gelah banci enda untuk biaya hidup. Tapi ternyata enggo ndabuh i tindih redan ka. Situasi si enda me idah Jeremia si erbahanca Jeremia betul-betul sedih ras turah rawana. Engkai? Erkite-kiteken dia sangat berpihak, sangat prihatin terhadap kehidupan kalak si nterem. Ngidah situasi si bagenda rupana, Nehemia mau menegakkan keadilan ras pe kebenaran. Dengan cara apa? Lit telu cara si ilakoken Nehemia i jenda. Emkapen si pertama lebe ipepulungna pemuka-pemuka ras pe penghulu-penghulu kalak Jahudi si lit i bas paksa e. Lako banci enda ia berembuk arih-arih runggu gelah mendapatkan satu kesepakatan bersama ras pe enda harus dijalankan. E maka si pertama i bas ia mpepulung para pemuka ras pengulu-pengulu kalak Jahudi i bas paksa enda. Si pertama lebe si harus ilakoken emkapen, mungkin itu kita bisa baca dalam ayat 7 sampai dengan 10, pemutihan utang. Ise saja si kin enda terlilit utang ia, semua itu dibebaskan dan harus diputihkan. Enda ternyata enggo jadi sada kesepakatan i bas runggu e. E maka nina Nehemia, yang kedua adalah ulihken kerina juma, rumah yang sudah tergadai kepada pemiliknya. Itu bisa kita baca dalam ayat 11. Janah enda pe enggo jadi sada kesepakatan. Janah si peteluken si ilakoken Nehemia i jenda e me, harus lit komitmen dan janji lanai ngidowi man kalak si rutang. Komitmen itu harus dijalankan. Jadi kerna si enda me Nehemia cukup betul-betul membela rakyat miskin. Nehemia sangat peduli dan melakukan tindakan si erbahanca persoalen e terdungi. Seh makana arah kepedulianna enda, dia diangkat sebagai bupati i tengah-tengah kalak Jehuda, ayat 14 bisa kita lihat. Jadi arah cara Nehemia enda mendungi sada persoalen, duduk bersama melihat, memberitahukan apa yang menjadi akar masalah daripada persoalan yang terjadi. Ras pe ndatken kesepakatan bersama. Memang luar biasa Nehemia. Ia sekalak pemimpin si la pernah ituntutna, harusna hakna banci ialokenna, tapi justru senna kangkeri untuk memberikan kesejahteraan kepada orang banyak. Itu luar biasanya Nehemia. E maka arah kata Dibata enda kita pe i tengah-tengah gerejanta GBKP. Kita melihat i bas pelaksanaan musyawarah ngawan si ilakoken kita i bas bulan Maret enda. Tentunya ada satu hal yang kita evaluasi dan apa yang harus kita capai ke depan, gelahna kita tidak berkutat dengan masalah itu-itu saja tanpa ada jalan penyelesaian yang terjadi buat pelayanan gereja Tuhan. Bagem kepeken kita ibabai arah kata enda, selagi kita mau duduk bersama, melihat, mengevaluasi, memikirkan pelayanan itu pasti bisa dilalui dengan kesehatian bersama untuk mewujudkan yang terbaik di dalam pelayanan dahin Dibata i tengah-tengah runggunta khususna. Jadi alu kata enda, lit dua penungkunen si jadi bahan diskusinta i bas minggu enda. Si pertama iogeken kami. Turiken ras evaluasilah pelaksanaan musyawarah warga sidi runggun si lakoken kita sedekah enda. Erbage-bage curakna. Arah bahan PJJ-nta enda tentuna musyawarah sidi jemaat e harusna min sada pengenenta apa yang harus kita capai ke depan dan bagaimana kita bersatu hati dan bersatu pikiran lako banci terlibat kita, menyumbangkan waktu, pikiren, bahkan si lit bas kita e, gelah tercapai sasaren si iarapken kita i bas dahin pelayanen e. Jadi kita la hanya jalan di tempat, la bage-bage ngenca tiap tahun, la kita mengcopy paste i bas program ras pe pelaksanaanna. Tapi betul-betul kita gumuli bersama, sirungguken, siarihken, lako banci enda kerina kita terlibat, lako ndatken sada perubahan si berdampak ku bas dahin pelayanen gereja Tuhan. E maka si peduaken, selaku ngawani perpulungen, kuga nge keikutsertanta i bas proses musyawarah sidi e, subuk mereken usulen, mengevaluasi pelayanen, ras ndalanken pelayanen e. Tentuna enda beda inganna, pasti beda kang caranta ikut serta i bas musyawarah sidi jemaat e. Lit deba betul-betul proaktif. Lit deba dehndu enggo pe tandai tahunna musyawarah ngawan pe la lit. He contoh. Tapi arah bahan perpulungen jabu-jabuta si nomor 2 enda ibabai kita. Jadilah kita sebagai perpulungen ketika kita ikut di dalam utusan menghadiri musyawarah sidi jemaat. Kita proaktif, ngenen, mengikuti dahin-dahin pelayanen si lit i tengah-tengah runggunta. Jangan jadi penonton, tapi ikut kita jadi pemain jika dibutuhkan untuk yang terbaik. Ula rahan-nahan pemetehndu, asa ngasup, asa gegeh bagi Nehemia ndai. Dia mau mengorbankan yang menjadi miliknya untuk kepentingan dan kebaikan orang banyak. Kita pe bage, guna ndahiken dahin Tuhan i tengah-tengah gerejana. Tentu kita diberikan kemampuan ras pe kengasupen guna banci ndalanken si sentudu ras sura-sura Dibata. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Tuhan Yesus memberkati kita kerina. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur, Tuhan. Pasu-pasu kata si ipeseh kami gelah semakin disempurnaken i bas ngelakoken perpulungen jabu-jabu bas minggu enda. Endam pertoton dingen pengarapen kami i bas Kristus, kami reh ku adep-adepenndu. Amin.